Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Ӕнӕбайгас хъӕдгом. Абон Ирыстоны мысынц Ереды трагедийы амӕттӕгты рухс ном. Ленингоры районы ӕрывнӕлдтой хид цалцӕг кӕнынмӕ, бынатӕй нӕ исӕн къорды репортаж. 100 спортсменӕй фылдӕр хайад райстой Бесаты Русланы номарӕн турниры. Сӕ рыст ӕмӕ сӕ фыдӕбон Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдысты, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр. Нӕ историйы бирӕ уӕззау ӕмӕ зӕрдӕрыст цаутӕ ис, фӕлӕ Ереды трагедийӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Ацы ӕвирхъау бонӕй рацыд 35 азы. Республикӕйы къухдариуӕг Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ ӕхсӕнад ӕрӕмбырд сты гуырдзиаг агрессийы амӕттӕгты номарӕн цырты размӕ, цӕмӕй сын радон хатт ссарой сӕ рухс нӕмттӕ. Ереды трагедийы амӕттӕгты номарӕн мадзалмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, куыстуӕтты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, стӕй амӕттӕгты хиуӕттӕ. 35 азы рацыд, гуырдзиаг неофашисттӕ 12 сабыр цӕрӕджы ӕгъатырӕй куы амардтой, уӕдӕй. US Memorial ӕвгӕ ссардтой Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты нӕмттӕ. Ереды трагеди ныууагъта ӕнӕбайгасгӕнгӕ хъӕдгом Хуссар Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕйы, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Абон ӕрбатымбыл стӕм цӕмӕй 35 азы размӕ 1901 фыццӕгӕм азы нӕ зӕнгӕрджытӕ стыр фыдбылызыл ӕмӕ стыр трагедийыл куы ныццагътой хӕфсы трагикон хабары фӕдыл. Ам мӕнӕ нӕ фылдӕрыл уӕд бирӕ азтӕ нӕ цыди, мӕхиуыл дӕр дӕ созӕй фылдӕр нӕма, фӕлӕ ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ историйӕ ма рох кӕнӕм. Алчидӕр нӕ йӕхицӕй зоны не мбӕстӕгтӕ, хиуӕттӕ кӕдон фесӕфтой Ирыстоны хъӕбулты, Ирыстоны нӕлгоймӕгты. Уыдон ӕддӕр сӕрыстыр дӕ буцсӕрӕй кӕсынмӕ сӕстыг мизы, ныллӕуджын усы сӕстыг солынмӕ чегӕнгосамадмӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр фыдӕбӕттыл рацӕугӕ ирон адӕм бахъахъхъӕдтой сӕ рӕстдзинад ӕмӕ хӕдбар республикӕйы цӕрыны бар. Куыд фӕзӕгъын байдайын, рӕстдзинад дӕр уӕддӕр йӕ бынаты ссардта ӕмӕ 2 000 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Ирыстонӕн йӕ хуссарварсӕн йӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд Ирыстоны адӕм сулӕфыдысты. Зонӕм ӕй, уӕд усы хъуыды нӕ уыдис, фӕлӕ сымӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕуи тыххӕй сывӕрдтой Ирӕдӕры Ирӕтау Ирыстоны хъӕбулты кӕй бафхӕрдтой, кӕй фӕриссын кодтой ӕмӕ сын сӕ уд кӕй байстой, афтӕ рацыди абоны бон. Уӕззаудзинад ӕртымбыл стӕм, фӕлӕ мын ӕхсызгон уымӕй нӕ зӕгъгӕ нӕй, асиаз уӕддӕр кӕй бантыстис. Райсомӕй нӕ кӕстӕрты барвыстам, бынаты снысан кодтам, ӕмӕ нӕ зынгхуыст ӕмбӕстӕгтӕн бынаты мидӕг се нусон ном сырты хуызы асиаз кӕй саразджыстӕм иумӕ уыцы хъуыддаг дӕр. Мысӕн мадзалы раныхас кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Уыцы ран фӕци йӕ мады фсымӕр дӕр. Хъыгагӕн, Гуырдзыстоны уыцы фашистон идеологи куы ныффидар и, Гамсахурдиа разӕмӕ куы рахаста лозунгомӕ гуырдзиӕгтӕ уӕлдайрӕзты иннӕ нацитӕй, уӕд адӕмыл дӕр трагеди байдыдта. Трагеди байдыдта нӕ ӕфсымӕрон республикӕ Абхазы дӕр. Ӕмӕ уый махӕн кӕдзӕй нӕ хъӕтындзӕн у, мах чысыл адӕм стӕм. Ӕмӕ абон хъусы фашизмы ныхмӕ нӕ лӕппутӕ дӕр тох кӕнынц сӕрмагонд операцийы. Хъыгагӕн, ӕндӕр зиӕнттӕ искуыд бахахх кодта нӕ президент. Мӕ мӕн фӕнды абон зӕгъын бузныг сидбасты алкӕмӕн дӕр. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг нӕ республикӕйы хуториаг адӕм ацы 12 патриотӕн кӕй саргъ кодтой ӕмӕ сын ӕмбӕлон ном, сӕмӕ сӕ ном ӕнусты баззайа. Мах ацы мӕгуырты тыххӕй куы дзурӕм, хъуамӕ ма рох кӕнӕм Зары трагеди, Цъинагары трагеди. Ӕппӕты сӕзӕм минус махӕн нӕ ирон адӕмӕн баст у геноцидимӕ. Ӕмӕ абон Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны сабырдзинад ис. Абон махӕн нӕ фарсмӕ ис Уӕрӕсейы Федераци, кӕцы йӕхимӕ хӕс райста нӕ ӕдасдзинад, нӕ сомбоны сӕнӕхъӕл кӕнын. Мӕ ирон адӕм хорздзинад нӕ рох кӕнынц. Нӕ фыдӕлтӕ цы фӕндаг равзӕрстой, цы фӕндагыл дарддӕр сӕвджыстӕм, кӕрӕдзимӕ ныфсдарынгонд нӕ равджыстӕм. Зынгхуыст бинонты номӕй раныхас кодта Дыгъуызты Важа идӕдз, ӕхсӕнадон организаци Память-ы сӕрдар Тедеты Заринӕ. Стыр бузныг абон дӕр та нӕ сюрыкӕй балӕудис ӕппӕт адӕм. В течение 35 лет мы всегда были не одни. Весь народ стоял рядом. Спасибо вам большое. Олхоттарай журджистам, олхоттарай заджистам. Афтӕ журынч. Свеча дом куы сужа, ма куы райдаа кӕвіне. Значит, шидер взержинат омаршава. Махалар шидис 18 марта уж взержинат 91 азы тынг уӕззау хъуыддаг ныл ӕрцыди махыл. Уыцы лӕппутӕ ӕхсӕв мӕ бон нӕ зыдтой. Уыдон хӕстон лӕппутӕ уыдысты. Уыдон горӕты дӕр лӕууыдысты постыты. Ӕмӕ-иу хъӕуты исты уӕззау хабар куы уыди, уӕд та-иу Ола морготыл, залдатыл сӕ хӕсӕнгарз се ккой, афтӕмӕй иу фӕхастой нӕмгуытӕ, цӕмӕй хӕлца Дмени, Сатихъар лӕууой ӕмӕ сӕ ма басусой. Мах хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм ацы ӕбуалгъ бонтӕ ӕмӕ сӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, банысан кодта Ираны Ныхасы мидхъуыддӕгты министрады ветеран Кокойты Тарзан. Абоны фыдохы митингӕн йӕ нысаниуӕг ахъаззаг егъау у. Уӕлдайдӕр нӕ абоны фӕлтӕртӕн ӕмӕ нӕ сомбоны фӕлтӕртӕн мах хъуамӕ зонӕм, раст хатдзӕгтӕ скӕнӕм, мауал ферох кӕнӕм машы, ма фӕрӕдийӕм. Мах хъуамӕ зонӕм, чи у нӕ хӕлар, чи у не рвад ӕмӕ чи у не знаг, уый. Уый куы нӕ зонӕм ӕмӕ йӕ куы нӕ мысӕм, уӕд кӕдзӕнӕ хъӕу рӕстӕг ӕгъатыр у ӕмӕ та кӕддӕр ӕвзӕрдӕр хуызы сфӕлхатт кӕнджын. Мифарасада фыццӕгӕм азы ыстӕсӕм марты гуырдзиаг неформалтӕ ӕрурӕдтой уӕзласӕн машинӕ. Йӕ уӕлӕ уыдысты сабыр цӕрджытӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ссӕрибар кодтой, фӕлӕ 12 нӕлгоймаджы акодтой ӕмӕ сӕ удгасӕй баныгӕдтой. Сӕ бинонтӕ, хӕстӕджытӕ, паддзахады бӕрнон кусджытӕ, ӕппӕтадӕмон организацитӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы специалисттӕн дӕр сӕ къухты ницы бӕлвырд ӕрмӕджытӕ бафтыд. Ӕрмӕстдӕр нӕм 1994 азы иу адӕймаг сусӕг номимӕ фӕбӕрӕг кодта сӕ ныгӕнӕн бынаты тыххӕй. Уыцы ӕнӕном адӕймаджы фӕрцы катай, хъынцъым ӕмӕ зӕрдӕрыстӕй Ирыстоны фӕсивӕд къахыр райдыдтой Ереды хъӕугӕрон бацамонгӕ бынат. Фыццаг бон сӕ къухты нӕ бафтыд се ппӕты дӕр ссарын, дыууӕ дихӕй кӕй уыдысты ныгӕд, уый тыххӕй. Ӕхсӕвы талынджы та сусӕг ӕнӕном адӕймаг бӕлвырд бынаты фыдуд ӕмӕ сӕ хъизӕмӕртты фӕстӕ удыгасӕй кӕй баныгӕдтой, уый бӕрӕг уыд се стӕгдартыл дӕр. Сӕ къухтӕ уыдысты сындзтелӕй баст, цӕфтӕ, къуыхтӕ ӕмӕ сыхтытӕ ныккалдтой сӕ иу армы ӕмӕ сыл арт бафтыдтой. 2 азы ӕмӕ ӕрдӕг уыдысты ӕбӕрӕг сӕфт. Ӕрмӕст 1993 азы фӕззӕджы рабӕрӕг сты трагедийы хабӕрттӕ. Удӕгасӕй сӕ кӕй басыгътой, сӕ къӕхтӕ сындзтелтӕй баст кӕй уыдысты, уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Амӕттӕгты хистӕр Тъехты Адамыл цыди 71 азы. Ӕппӕты кӕстӕр Тъехты Чермен та йӕ 80 азы гуырӕн бонмӕ дӕр нӕ фӕцард. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Цхинвалы районы Иры хъӕуы рывнӕлдтой нырыккон историйы иууыл уӕззаудӕр трагедийы амӕттӕгтӕ мемориалон комплексы бынат нывыл кӕнынмӕ. Багаты Амираны номыл кадетты ахуыргӕнӕндоны курсанттӕ абон 12 бӕласы ныссагътой ӕнӕаххос амӕттӕгтӕй алкӕй номыл дӕр. Ацы ӕнусон аллея суыдзӕн сӕрибардзинады символ. Мемориалон комплексы дизайн сарӕзтой республикӕйы зындгонд нывгӕнджытӕ Зассеты Сӕрмӕт ӕмӕ Хуыбиаты Роберт. Сабырад ӕмӕ ног царды райдианы нысанӕн Эреды трагедийы амӕттӕгты фидӕны мемориалы алыварс талатӕ ныссадзыны церемони уыд Иры хъӕуы. Мемориалон комплексы бынат снысан кодтой Цхинвал-Дменисы ӕмӕ Къохаты фӕндӕгтӕ кӕм иу кӕнынц, уыцы ран. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ сыгъдӕг кодтой цырты бынат къутӕртӕ ӕмӕ быронӕй. Церемонийы хайад райстой президенты администрацийы, хъахъхъӕнады ӕмӕ культурӕйы министрадты, Цхинвалы районы ӕмӕ горӕты администрациты минӕвӕрттӕ, стӕй Ереды трагедийы амӕттӕгты хиуӕттӕ. Зынгхуыстӕ ӕмӕ бӕрӕг сӕфтыты бинонты комитет Память-ы сӕрдар Тедеты Заринӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн мемориалон комплексӕн бынат равзарынмӕ сӕм кӕй фӕкастысты, уый тыххӕй. Там, где их убили, где их ссадили, там все, там болото, там невозможно установить памятник. Мы сюда приехали, и нам предложили вот это место. В общем, мы говорим просто слова благодарности, что нам наконец-то удалось найти место, где поставить наш памятник. Будет сквер памяти погибших ребят Иретской трагедии. Бӕлӕстӕ садзыны церемонийы хайад истой республикӕйы хъахъхъӕнады министрады дӕлбар Хуссар Ирыстоны хъайтар Багаты Амираны номыл кадетон скъолайы курсанттӕ. Кадеттӕ ныссагътой 12 туйайы талайы алы зынгхуысты номыл дӕр. Ацы ӕнусон хъӕддаг кипарисы мыггагӕй бӕлӕстӕ нысан кӕнынц ног царды райдиан ӕмӕ ивгъуыды зӕрдыл дарын. Абон бӕлӕстӕ сажӕм сомбонӕджы памятник саджини. Нӕ фӕлтӕр хъуамӕ хъуыды кӕной се саутӕ, ма сӕ рох кӕнӕм. Каждый гражданин Южной Осетии должен помнить эти важные даты в истории Республики Южная Осетия. Ереды трагедийы амӕттӕгты номарынӕн Банеры бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн мемориалон комплекс. Уый ис 12 нӕлгоймаджы удыгасӕй кӕм баныгӕдтой, уыцы бынатӕй 300 метры ӕддӕдӕр. Ацы трагикон датӕ у ӕнӕбайгас хъӕдгом Хуссар Ирыстоны ног историйы. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм Ереды трагедийы, уӕдмӕ цӕрдзысты ӕнустӕм, банысан кодта культурӕйы министр Мамиты Григори. 12 бӕлас ныссагътам, куыд символ, сӕрды символ, уыдон дӕр зӕххӕй уӕлӕмӕ сӕрдмӕ сӕ къухтӕ ивӕзтой, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нал уыдис. Ӕмӕ мӕн ахӕм хуызы кадетты чи ахуыр кӕны, уыцы ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ бӕлӕстӕ ныссагътой. Кӕд уӕд гуырзы се фсӕддонтӕ адӕмы сӕгъдгӕ кодтой ӕмӕ судзгӕ. Уӕд махӕн та нӕ ӕфсӕддон адӕм, кӕд уын сомбон ӕфсӕддонтӕ суджысты, уыдон та сӕрдыл хъуыды кӕнын ӕмӕ бӕлӕсты дӕр уымӕн ныссагътам. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ахӕм куыстытӕ райдайдзысты, памятник сӕвӕрдзыстӕм стыр мемориалон комплексы Дженис. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ бакуыстам, цӕмӕй памятникты автортимӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр хорз уа ӕмӕ хъуыддаг дӕр рауайа. Автортӕй иу Сӕрмӕт нал ис, хъыгагӕн, фӕлӕ Хуыбиаты Робертимӕ баныхас кодтам ӕмӕ ацы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм. Ереды трагедийы амӕттӕгты цырт байгом кӕндзысты 29 майы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт расидыны бон. Тыбылты Эльвира, Медиуты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хъырымы Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕрбаиу кӕныны боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн. Зынаргъ Сергей Валерийы фырт, ӕхсызгон у ахӕм фадат мын кӕй фӕцис ӕмӕ уӕм ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ арвитон. Ацы бон ӕнустӕм баззайдзӕн историон рӕстдзинад сног кӕныны ӕмӕ рӕстдзинады уӕлахизы символӕй. Дӕс азӕй фылдӕры размӕ Хъырымы цӕрджытӕ равзӕрстой сӕ фӕндон, бацыдысты Уӕрӕсейы скодмӕ. Ацы уынаффӕ равдыста хъӕбатырдзинад, фидардзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Мӕ цӕст уын уарзы сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ фӕрныгад. Фыдӕлты хъӕбатырдзинад ӕмӕ истори бахъахъхъӕнын Уӕрӕсейы президенты грантты фонды ӕххуысӕй ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Память поколения» ӕххуысӕй Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы байгом хӕстон кады музей. Уым цы экспонаттӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдон фадат дӕттынц истори арфдӕр базонынӕн. Не мзӕххонты хъӕбатырдзинады историтӕ та рӕзгӕ фӕлтӕрӕн суыдзысты хъайтардзинад ӕмӕ патриотизмы цӕвиттон, бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕйы ӕрмӕджы. Гуфтайы астӕуккаг скъолайы абон байгом хӕстон намысы музей. Ам ӕмбырдгонд сты хъӕуы хъайтарты портреттӕ, афтӕ ма уӕды рӕстӕджы хӕстон предметтӕ дӕр, кӕцыты нымӕцы хъайтартӕн сӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ сӕ цардуагон дзаумӕттӕ, кӕцытӕ комкоммӕ адӕймаджы ахӕссынц уӕды рӕстӕгмӕ. Мадзалы хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварад стӕй Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг. Сырх лентӕ алыг кӕныны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константинӕн ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоровӕн. Скъолайы директор Тедеты Гретӕ уазджытӕн лӕмбынӕг радзырдта музейы цы экспонаттӕ ис, уыдон тыххӕй. Здесь у нас также имеются фотографии участников, вернувшихся и погибших. Мы еще собираем, да, из села, именно наших земляков из селения Гуфта. Здесь у нас списки, которые вернулись с победой, а там списки, которые не вернулись. Уый фӕстӕ скъоладзауты хайадистӕй уагъд ӕрцыд мадзал. Фыццаг рады Гуфтайы скъолайы директор банысан кодта ахуырадон процессӕн музей байгом кӕныны нысаниуӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ экспонаттӕ фадат ратдзысты скъоладзаутӕн истори арфдӕр бамбарын кӕнынӕн ӕмӕ не мзӕххонты хъӕбатырдзинады историтӕ та рӕзгӕ фӕлтӕрӕн суыдзысты хъайтардзинады ӕмӕ патриотизмы дӕнцӕг. Это событие войдет в историю не только нашей школы, но и, как было сказано, в историю нашего села. Школьный музей, он является основным хранителем исторической памяти о героях-земляках. Наш музей – это всего лишь частичка вот этой памяти, которую мы смогли собрать. Проект ӕххӕстгонд ӕрцыд мах иумӕ рамбылдтам хъӕппӕрисы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты гранты фонды ӕххуысӕй ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд Память поколений-йы архайды фӕрцы. Йӕ раныхасы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы музей канд экспонатты ӕмбырдгонд нӕу, фӕлӕ истори. Я имею честь всех вас поздравить с этим значимым днем от имени президента Республики Южная Осетия. Хочу, во-первых, выразить огромную благодарность всем, кто трудился, чтобы сегодняшнее событие оно случилось. В первую очередь, конечно, хотелось бы сказать слова глубокой благодарности, как тут уже было сказано, Владимиру Владимировичу Путину за оказанную им помощь, Сергею Владимировичу Кириенко. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров банысан кодта, зӕгъгӕ, музей байгом кӕнын у ахсджиаг къахдзӕф истори бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, уӕлдайдӕр та абоны уавӕры. Ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ активонӕй куы архайынц истори фехалыныл ӕмӕ йӕ ногӕй рафыссыныл, уӕд. Сегодняшнее событие, его значимость крайне сложно переоценить. Вы, наверное, хорошо знаете, что наши противники, некоторые недружественные страны, делают все возможное, чтобы стереть из памяти людей великий подвиг, который совершили народы Советского Союза в годы Великой Отечественной войны. Делается все возможное, чтобы на страницах учебников по истории и из исторических книг исчезло всякое упоминание о Советском Союзе, который внес ключевой вклад в разгром фашистской Германии. Поэтому сегодняшнее событие – это событие действительно очень и очень важное. История России и Южной Осетии насчитывает уже более четверти тысячелетия. И, конечно же, есть и другие важные, интересные события, которые происходили в истории. Очень колоритные личности, генералы, которые служили и царской России. И сейчас на полях сражения СВО есть те, кто отстаивает нашу общую историю, наши общие ценности, интересы и борется за новый справедливый мир. Парламенты депутат Хуыгаты Алан банысан кодта, равдыстӕн фӕсивӕды хъомылады хъуыддаджы кӕй ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Уый банысан кодта, музей кӕй баххуыс кӕндзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ фыдӕлты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй раст информаци райсынӕн. Наша задача заключается в том, чтобы бережно хранить память о Великой Отечественной войне, о том великом подвиге, хранить и передавать младшему поколению то великое достоинство, которое показали наши деды и прадеды. Уый фӕстӕ скъолайы ахуырдзаутӕ сыххӕст кодтой хӕстон зарджытӕ ӕмӕ радзырдтой ивгъуыд дуджы хъайтартӕн фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ленингоры районы ӕрӕвнӕлдтой хид цалцӕггӕнӕны куыстытӕм. Нӕ исӕн къорд сӕрмагондӕй ацыд бынатмӕ, цӕмӕй сӕхи цӕстытӕй федтой куыстытӕ цы темптӕй ӕххӕст цӕуынц, уый. Бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕджы. Горӕт Цхинвалы Ленингоры районимӕ цы иунӕг хид иу кӕны, уый ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын. Районы къухдариуӕгад нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ӕмӕ сӕ фӕнд кӕнынц фӕуын мӕйы ӕмгъуыдмӕ, цалынмӕ донивылдтытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Хид арӕзт ӕрцыд мифара 173-ӕм азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ никуы уыд хуымӕтӕг цалцӕг дӕр. Ныр ӕвӕстиатӕй хъӕуы куыстытӕм ӕрывналын ӕмӕ йӕ ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕнын, цӕмӕй йӕ бон уа донивылдтытӕм быхсын ӕмӕ бирӕ рӕстӕг лӕггад кӕнын. Фӕндзайӕй фылдӕр уже ацы хидӕн ремонт никуы нӕ уыдис. Фыццаг хатт ӕй мӕнӕ федтам, уӕд йӕ сӕйраг цӕджынджытӕ чи сты, уыдоны уавӕр куы федтам, ракъахтам ын йӕ бынтӕ ӕмӕ йӕ уавӕр куы федтам, уӕд ын аскъуыддзаг кодтам, мӕн уже дарддӕр гӕнӕн нал ис, хъуамӕ цыбырдӕр рӕстӕджы сремонт кӕнӕм, цӕмӕй йӕ дон куы раивыла, уӕд ын фыддӕр зиан ма ракӕна. Ӕнцойгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн арӕзтӕдтӕ фехӕлдысты, уымӕ гӕсгӕ хид гӕнӕн ис ӕмӕ уалдзыгон донивылдтытӕм ма бафӕраза. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Чысандон уалдзӕджы йӕ былгӕрӕттӕ акӕлы, ӕмӕ фӕндагыл цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдон басӕтты. Уымӕй районы цӕрджытӕн ӕвзарын кӕны стыр проблемӕтӕ. Алы аз дӕр апрелы фӕуды майы райдианты дон раивылы тынг стыр вӕмбайдӕ ком у 70 километры онг. Мӕ уым цыдӕриддӕр дон ӕмбырд кӕны къӕдзӕхӕй ӕфцӕгӕй хӕудон ӕмбырд кӕнынц иуылдӕр ардӕм ӕмӕ байдайы тынг стыр лӕсӕнтӕ. Мӕн у тынг уӕззау, тынг тӕссаг. Ацы аз ма арӕзт куы нӕ рцӕуа, нӕ зонын, гӕнӕн ис ӕмӕ йыл фӕласа. Ӕнцойгӕнӕн конструкцитӕ фидар кӕныныл куыстытӕ ныридӕгӕн конд фесты. Кусджытӕ хӕстӕгдӕр бонты ӕрывналдзысты бетонгӕнӕн куыстытӕм. Ам бынӕй раздӕр подушка уыди, подушка лӕууыди, фӕлӕ мӕм кӕсдӕл хайхъомӕ уа иуылдӕр атсеф. Мӕ арматура. Фӕлӕ иуылдӕр у катанкарысте зӕронд дӕлӕмӕ схуызӕн ныцци нӕуӕгӕй аразӕм, цӕмӕй уыцы апъор ӕрбада, дӕлӕ ныккӕстӕ иуылдӕр. 3 метры уыдзӕнис уӕлӕмӕ, 60 сантиметры йӕ фӕтӕн, мӕ ма ноджы мӕнӕ йӕ бындур чи у основани, уый фӕфыддӕр уай бетон, бетон. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕ рӕстӕгыл ӕххуысы тыххӕй. Хид у зынаргъ, мӕ ремонтгонд куы нӕ рцӕуа, уӕд йӕ фӕстиуджытӕ цы уыдысты, уый зын зӕгъӕн у. Мӕн цыдӕриддӕр дӕм фӕрӕзтӕ уыдис нӕ бюджеты, нӕ ЖКХ-йы бюджеты, уыдон иуылдӕр смобилизовать кодтам ардӕм, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа цыбыр рӕстӕджы. Стыр бузныг нӕ хицауадӕн, стыр бузныг президентӕн, кӕд сӕ лӕмбынӕг сӕ хъус ӕрдардтой ацы хабармӕ, се хцайы фӕрӕзтӕ техникӕйӕ, адӕмон ресурстӕ нын иуылдӕр фӕкастысты ӕмӕ ныфс мӕ ис, мӕ цыбыр рӕстӕджы ацы хид арӕзт ӕрцӕудзӕни. Къуырисӕры хицауады кусӕгон ӕмбырды арӕзтады министр Цоциты Зауыр банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ афоныл куы нӕ ӕрцӕуой, уӕд уый ӕркӕндзӕн куыст аргъ зынгӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Куыстытӕ рӕстӕгыл куы нӕ фӕуой, уӕд хид гӕнӕн ис ӕмӕ бахауа донивылдтыты рӕстӕджы ахӕм уавӕры, куыд зӕгъӕм, Цӕгаттаг микрорайоны хид. Ӕмӕ уӕд хӕрдзтӕ уыдзысты бирӕ фылдӕр, цас ӕнхъӕл уыдыстӕм, уымӕй, банысан кодта министр. Уый ма бафтыдта, зӕгъгӕ, куыстытӕ куыд цӕудзысты, уый тыххӕй бадзырдтой районы хицӕуттимӕ. Цӕмӕй рӕстӕг ма фесӕфтаиккой, уый тыххӕй куыст райдыдта, цалынмӕ проектон ӕмӕ сметӕйы документацийы ног ивындзинӕдтӕ не сфидар кодтой, уӕдмӕ. Четкъуты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 100 спортсменӕй фылдӕр ӕмбуар хӕстӕй хайад райстой дунейы чемпионаты ӕвзист майданы призер спорты мастер сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатыр хӕстон дзӕнӕттаг Бесаты Русланы номарӕн турниры. Йӕ хайадисджытӕ ӕвзонг спортсментӕ ӕнтыстджынӕй равдыстой сӕхи ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Турнирмӕ ӕрбахуыдтой Бесаты Русланы бинонты дӕр. Йӕ адӕмы уарзаг хъӕбул патриоты ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзады бӕрзӕнды спортсмен, спорты мастер, дунейы чемпионаты ӕвзист майданы призер, Кубок Альфа-йы призер Бесаты Русланы номыл уагъд ӕрцыд республикон номарӕн турнир ӕмбуар хӕстӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыккаг хатт, хайад дзы райстой 100 спортсменӕй фылдӕр. 914 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕвзонг спортсментӕ. Сӕхи сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх ӕвдисынц. Сывӕллӕттӕн хочется кӕнын сӕ профессионализм хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ибонты ма Шошиты Восайы тыххӕй дӕр турнир уыди. Уыцы турниры абоны турнир спортсментӕ сӕ ӕмвӕзад бирӕ фӕхуыздӕр кодтой. Русланӕн спорты уыд стыр ӕнтыстытӕ. 2015 азы спорты ацы хуызы дунеон чемпионаты 90 килограммы уӕзы бацахста дыккаг бынат, ӕрхаста нын ӕвзист майдан. Уый уыд стыр ӕнтыст, уымӕн ӕмӕ уӕд Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ фыццаг хатт ӕмбуар хӕстӕй йӕхи тырысаимӕ хайад иста Мӕскуыйы дунейы чемпионаты. Руслан йӕхӕдӕг дӕр уыдис ӕнтыстджын спортсмен, дунеон ерысты ӕвзист призер. Аш дыккаг хатт именно фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет аш ерыстӕ уазы дыккаг хатт. Ӕмӕ кӕй адӕймагӕн ӕхсызгон уыйас кӕстӕртӕджы хайад кӕй исынч. Куыддӕр фехъусын кодтам, уымӕн Бесаты Русланы номыл ерыстӕ уыдзӕнис, афтӕ нӕм Цӕгат Ирыстонӕй дӕр йе мгӕрттӕ, йе мбӕлттӕ, йе фсымӕртӕ разырдтой ӕмӕ загътой, ома мах дӕр фӕнды мӕ нӕхи хай бавӕрӕм, ӕхсай фӕрӕзтӕ дӕр ныввӕрдтой, сӕмӕй сӕ уӕлахиз зӕлтӕхсӕн адих кӕнӕм. Гаглойты Сослан, Джиголаты Мурат ӕмӕ Бесаты Алан. Ӕвдунӕн мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ хайадисджыты номӕй дӕр. Организатортӕ стыр экраныл равдыстой фильм Бесаты Русланыл. Хъыгагӕн, ацы ӕвзонг лӕппуйӕн фылдӕр бантыстаид спорты ӕмӕ царды дӕр. Фӕлӕ йын знаджы нӕмыг аскъуыдта йӕ цард, уый фӕмард Уӕрӕсейы сӕрмагонд операцийы. Залы ма айхъуыст Русланыл Лалыты Альберт цы зарӕг ныффыста, уый дӕр. Ӕвзонг лӕппуйыл 70 азы майыл куы цыд, уӕд уый 2004 азы гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы ӕндӕр хӕстонтимӕ иумӕ слӕууыд знаджы ныхмӕ ӕмӕ тох кодта йӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныныл. Ӕмӕ ӕвзонг хъайтар йӕхи равдыста хъаруджынӕй. Уый службӕ кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы. Бузныг та фӕнды зӕгъын Русланӕн йӕ ныййарджытӕн, Ирыстонӕн ахӕм хъӕбул чи балӕвар кодта. Мах хъуамӕ сӕрбӕрзонд уаиккам Русланы хуызӕн фӕсивӕд Ирыстоны кӕй уыди. Фӕзиан ис сӕрмагонд хӕстон операци, фӕлӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй Ирыстонӕн зындзинад куыд и, мӕнӕ нӕм нӕхи сыхӕгтӕ куы фашизмы ныхмӕ куы тох кодтой ирон адӕм, уӕд Руслан уым тынгдӕр стырдӕр къухбавӕрд ын уыдис, уым тынгдӕр стыр фыдӕбон фӕкодта. Мӕ хъыгагӕн та стӕй дӕр нӕдӕр контракттӕ фыста, нӕдӕр ницы. Патриотизмыл сыстадис, масыдис сӕрмагонд хӕстон операцимӕ, цӕмӕй йӕ уырыссаг ӕфсымӕрты, ирон ӕфсымӕрты бахъуыд кӕна. Мӕ уым дӕр йе мбӕлтты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ сӕр дӕлӕмӕ дӕр никуы ркодта, размӕ цыдис, кӕмдӕриддӕр уыдис гӕнӕн окъахсӕв кӕнын, размӕ бахизын, уым иууылдӕр кодта размӕ цыд. Мӕ не мбӕлттӕ дӕр зыдтой, ма кӕн афтӕ, Руслан, ма кӕн, мадам, ӕз мӕ сӕр никуы рныллӕг кӕнджын. Турнирмӕ ӕрбахуыдтой Бесаты Русланы хо Альбинӕйы дӕр. Ерысты архайджытӕ банысан кодтой, сӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ уырны, хорз ӕнтыстытӕ сын кӕй уыдзӕн ӕмӕ кӕй суыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Абон схӕссӕн турниры уырны мӕ фыццаг фӕхӕссӕн фӕлмӕ фӕбуджин. Фыццаг хыл рамбылдтон ӕмӕ финалмӕ бахаудтам ӕмӕ мӕнӕн иу хыл ис мӕ кӕд уый рамбылат ӕрвылхосты. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Бесаты Русланы бинонты номӕй ӕхцайы премитӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ахӕм спортсментӕн, кӕцытӕн сӕ фыдтӕ сты Уӕрӕсейы сӕрмагонд операцийы. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 9 градус хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Знауыр районы бонӕй 9 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 10 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.